Hari Rabu 31 Maret 2021. Pajahon dibuat sian Yesaya 50 ayat 4 sahatu sia a. Dungi barita na uli dibuat sian Matius 26 ayat 14 sahatu 25. Dongan sahaporseaon na dihaholongi Tuhan. Hatani Tuhan di pajahon sadarion manaringoti haradeo dohot hadaulaton ni Jesus lau mangulaho sakap niamai ima debata. Jesus mangguhi boa-boa ni panurirang Jesaya na madok. Hutarehodo di balik tangguruku tuhalak na mangelisingyaw dohot hurupu tuhalak na mamastapi. Dang huta bunihon bohekku maradopon haurahon dohot tijur. Jesus dang mangalo alani pangoloyon na dohot hadaulaton na maradopon lomo ni rohaniamai ima dibata. Ujung na dohot pusuna boy taida marhite haradeon na rotu portibion lau manubus dosa ni nasa jolma. Nah, akadongan na dihaholongi Tuhan. Naing manian rade jala ukap rohata marsiajar, jala maniru Jesus na sumeaho dirina humokop hita jolma. Di masa-masa pandemi kon, tung masegodang dalan nabuhi taulahon lau mengurupi dongata na asing. Unang manyan hita pagudak kumakatai, alay dang olo mangulahosa. Alana tong kosong nyaring bunyinya. Ra tatu si ahal apatan ni. Jadi molo tadog beta tau rupina sida. Beta tutuman yan taulahon di bagasan haringgason jala dausian akka ungut-ungut. Inarwaku disimara tapatudu haporseot tatu Tuhan marhite nama parohahon akadongan namar sahit dongan namar hahurangan dongan nagale dohot dongan namar sitaonon. Udut ni di bagasan pangarimang-rimangion songon na binaritahon ni si Matius di barita na uli naing manian hita unang gabi songon si Judas Iskariot. Ibana sa mga luluy dalan na soture lau pamahapod dirina. Gariada di gadisibana dongan na ima Jesus sa diri. Jadi, kadongan sa porsyon di bagasan kuan ni Kristus. Una kaya hita manggaris dongata asa mahapa kita, asa mamura hita. Dia lapatan na. Dia katurgas dohot pakkubasyota, beta taulahod dohot dengan nasa sude dapotat dua. Unang niyan sa itabering ang kaisara, lau mambay kita mamora, alay na asing tong sa ilang marpugos. Manang taula ka ulaw na mambay kita mekel, hape ala ni ulaw tay na asing tangis, gariada tahe kape mate. Ala ni to na napinasahan ito hatu hita, naing manian sude akka pagkubasyota, mambuan akka jolma na asing dapotat dua, jalaga besaha maibana tu debata. Lapatan na, hita gabidalan manang parhitean ni jolma lau makkaporsiay debata. Ala ni say lamar pakirimu mahita tu jolwanon, marado po debata, jalalamu kapro hatta manduk mauliate tu Tuhan. Tolhas masudi akka pangiduata. Ala songon ni dok niya kanabisu na jolo, songonon. Dolok martimbang ma hatubuan ni si marhora-hora. Debata na diginjang ma mangalehon huhut pasahaton sa luhut na sinakap ni roha. Sa ituha debata ma mangaramoti hita sa luhut na. Amen.